Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adoijja Rohingya baf báiyain maa boinain? Ze ze durót asó, e durót sóhi salamot asó bóli acá gorír. Aziya onorálla muúntu arekkán bidiyó ainní. Hás gorí bidiyógán, hás gorí musolmanor fuaindóttu bicí important, zorurot arekkán bidiyó. Hás gorí e bidiyógán hámaká dusára báindor hañsé share goríba. Eén share goríba de zeddúr néki kalma foijjé de musolman Rohingya baf báiyain maa boinain asé, fottí zonor hañsé onorá bidiyógán share goríba. Ar bidiyóganor mazé ki hoódde, aññí óite onorá zeddúr néki añár viewers asó, ar bidiyó soódde báiyain, 1 minit ekká gorí zim dóri fúni sai. Hotábattára hoó, iín hudú gorib guruba manúic. Kemfor mazé beggún gorib manúic, eçé fottí zone honila de one dekór, zanór. Tóile gorib maincólla de asé, tuñí ekkán de asé goijjó de bicí dhoóñr ehsán óibo. Buzí diro báiya. Tó Allah de asé tuáñre muúmikká yó ecób ham iín goríbolla bóli Allah taala kobul gorók. Allah taala hañsé de asé iín de ekkán sunnot musolmanir. Tóile sunnot hísabe tuñí ekkán ham goijjó de yían añára bicí cúkuriya goijjé, maáldar manúic beggúne. Ó Rohingya baf báiyain maa boinain, hás gorí onorá bidiyó saiyó tó, bidiyór mazé ki hoiyé de ekká gorí onorá fúinno. Hás gorí aññí onoráre ekkán hotá hoiyí de, musolmanor zeddúr néki morotfuain asé, iínottú hámaká zorurot hoiyí de. Onorá ói ki noó, onorá buzí faijjó. Zeggúa néki añára musolmanor dórmor mazé, zeggúa néki morotfuainore sunnot gorá hoór. Tóile sunnot goríbolla bóli hoiyóre, zeddúr néki kalma foijjé de musolman Rohingya baf báiyain maa boinaindor hañsé, zeddúr néki onorá fuain deikkó, iínoré sunnot gorí dibolla bóli hoiyóre onoráttu modot saiyé de. Ar onorá ulamaye keram dekónne, ulamaye keram cóo tíaiyóre, ya 2025or mazé aiccé de iín adde, 2024or mazé aiccé de iín adde, 2017or mazé aiccé de híntu, ziínottú néki maa de baf nái. Honnún? Ziínottú néki maa de baf nái. Hócom sára maiyafuainde fuzzí. Síñor etin fuain. Aziya itaráttu zudi nizor bafó tákito, nizor zudi egana uccí zudi héndilla zudi bidecót tákito, honó onoráttu sunnot goríbolla yó 500 thiañ onoráttu modot saá nofoittó. Tó uggúa maiyafua nizor hócom nái de ói tákile, tinnúa sairgúa baicca yó asé de ói tákile, sim kardhottú thiañ dedde, 1200-1300 thiañ dedde, iín loi ki íba ki háibo, te íba ki fuzzí aindóre ki solaibó, yiánolla toufike nofaredde yíanolla bóli, uggúa fua fisé endilla dabai ocúd loi sunnot goré de 500 thiañ hóros. Tóile edún fuain onorár muúntu Allar wassé modot saiyé sunnot goríbolla, onorá ze zeddúr faro héddúr, onorá faille ezzone fañszon gorí diba, ar ezzone duizon gorí diba, ar ezzone faille beggún gorí diba. Héndilla sunnot gorí de óiya ókkol asó de báiyain, onorá hás gorí e fuainnúnore onorá sunnot tan gorí diba bóli aññí acá gorí. Ar fuainnún óigiyoi hottó soóna, hottó hottó beçain óigiyoi, dhoóñr dhoóñr óigiyoi goi. Tóile itaráttu zudi 500-500 thiañ zudi itaráttu zudi oukat tákito, onorá muúntu bidiyó saáte aiyóre añárar ekká sunnot gorí de hotá yían nohoitó. Hítalla hoómodde kalma foijjé de musolman Rohingya baf báiyain, hámaká musolmanor fuaindóttu yián zurulot de yíanolla bóli duniyar muúntu aññí elan gorí diyí. Onorá farodde ói tákile ze zeddúr faro héddúr, zeggúa néki eskrinor nombor dekór, nombor ibár loi zugazug óiyoré onorá kessú modot goríba bóli acá gorí. Añárar mottó eén ó noó, onorá sunnot goríbolla bóli hoiyóre kessúye 10 zon diyó, kessúye fañs zon diyó, tóile onorár héndilla iín sunnot fuain iínoré gorí diyé ki node? Ar mottó onorár muúntu ódode héndilla social mediar mazé ódode onorár hañsé héndilla bidiyó update dim bóli acá gorí. Ar update dibo de héçe yó, ze honó báiye zudi héçe zudi 10 fuaindóre zudi sunnot gorí de ói tákile, ek lombor mazé onor bafor nam, dui lombor mazé onor baf ma hon zagar, tóile Malaysiar zobinot, tóile Malaysiar zobinottú onor nam hoiya foibó. Zeén néki one sunnot goríbolla 10 zonoré modot goijjé de yían one bidiyór sáte lok fafán. Ar fura Rohingya baf báiyain maa boinain diyó héndilla bidiyó yían faiba de, onor maa baf egana uccí duniyaittú fúrai giyé de, iínolla onorá sunnot gorí de yíanolla Allar hañsé át tuli dua gorí faiban, onor maa bafor nam adde onor nam, onor hom barare yían hoiya foibó. Ar hás gorí aññí arekkán hotá hoiddé mor báiyain, honnán nohoilé, ó mor adoijja Rohingya baf báiyain maa boinain, aññí adde one zudi modot gorí nofaillé yó, héndilla sunnot goríbolla zudi aññí adde one zudi kessú modot gorí nofaillé yó, añára ekkán ham goijjó. Honnán, añára dusára báindor hañsé bídiyo gán cíyar goijjúm. Añára zudi bídiyo cíyar gorónor zoriya zudi héndilla zudi modotgar báinde fai baade zudi e fuaindúnore zudi súnnot gorí de dói tákile, aññí yó de onor sóhot báki óiyum. Kiyá aññí de one cíyar goijjí de yíanolla bóli, fuainínor hañsé modot foóñiccé de yíanolla, aññí yó de onor sóhot báki óiyum. Mogor Allattú honó sóhot homi no. Yíanolla bóli, hámakka ze zeddúr fare héddúr e bídiyo gán cíyar goijjúm no. Hás gorí onora eskrinot zibá niki nombor asé, nombor ibár loi zugazug goríyore e fuaindúnore hámakka musolman hásiyote, kalma foijjé de musolman, Rohingya baf báiyain, onor fuziyain bóli hoiyóre, onor bána baní bóli hoiyóre, onora Rohingya koumor fuain bóli hoiyóre, hámakka e fuaindúnore onora súnnot gorí diba bóli aññí acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.